prva dijagnoza za sve nas. Nije dobro da je čovjek sam. Da mu napravimo druga prema njemu. I šta se desilo? Prva anestezija, prva operacija pod anestezijom, kaže, pusti Bog na Adama dubok san. Inače, šta znači riječ anestezija? Ima lođe ljekara. Šta znači anestezija? Anastasis je vaskrsenje. Znači, povratak u život. Onaj ti da injekciju. Ja sam par puta primao anesteziju i sve kažem sebi, baš me zanima da vidim kad ću to da zaspem. A onaj dođe što daje anesteziju i kaže, koliko imate godina, gdje živite, za koga navijate, ja taman kažem, ode. I budim se potpuno. Dakle, etimološki, vaskrs i anestezija imaju isto značenje. Povratak u život. Neko ko je bio, što kažu, van sebe, vratio se u život. Znači, poslije prve operacije sa anestezijom, Bog nije iščupao iz Adama dok je bio pri sebi, oteo mu rebro, nego uzeo mu rebro dok je spavao, napravio ženu. Bila i neka šala na tu temu, neđe se čovjek žalio Bogu, gdje mi stvori ovakvu ženu, pa kaže njemu Bog, pa od rebra je, nije ni moglo bolje. Kaže da sam ti od glave uzeo ili nekako drugo možda. To je šala neka. To nije crkveno učenje, to je neka šala. Po crkvenom učenju je taman žena pola od jedne celine. I nije samo žensko nastalo, pazite sad ovo, nije samo žensko nastalo toga dana, nego je stvaranjem žene Adam, ne mogu da kažem postao, nego ostao muško. Do te operacije u Adamu su bili i muško i žensko. Nemojte da mislite sad da je on bio neko čudovište, ono polumuško, polužensko, ovo što se kaže. Nego on je prosto bio čovjek, cijel čovjek koji u sebi imao i jedan i drugi potencijal. Izdvajanjem žene ostade Adam samo kao muško. I to se zove muški i ženski pol. Znači pola nečega. I zato je to tako jako, to je taj magnetizam toliko jak da prosto tu nema, vrlo često razum se tu ne pita ništa i kad kažeš nekom momku zaljubljenom razmisli malo, sve će biti samo da će da razmisli, kasnije će da razmišlja kad bude, uglavnom kad bude kasno.